Kok ada burung sih? Iya. Ini bukannya burung yang kita temuin di hutan? Iya bener. Ini burungnya. Yang kita obatin habis itu kita lepasin, Pan. Kok masih ada? Iya. Terus si Upit juga kagak ada. Udah, yuk kita keluar yuk. Aku di sini, Nek. Hah? Kak, Upik kok ada di mari? Tadi kan kosong. Upik ada di mana? Bisa. Ih, ngapain sih lu rapet banget kayak di angkot? Wah, protes aja lu. Tapi lu perhatiin kagak? Dari semalam nih, si Upik kagak berhenti nenun sampai sekarang. Kuat banget fisiknya kayak atlet. Nah itu Bang, dari tadi Ayah udah bilangin ke dia, lu makanannya aja kagak disentuh sama dia, Bang. Tapi kok nggak ada suara mesin tenun ya? Di silent kali, Bang, biar nggak ganggu kita. Silent emangnya HP? Paling udah geter. Emang dia sekolah. Kenapa dia kagak keluar kamar? Takut hitam kali. Terus takut hitam. Dia kan kayak Ayah yang ngejaga kulit tuh. Putih kan? Ih, telapaknya doang. Kulit lu aja hitam kayak ubin bengkel. Mending kita cek. Lu aja deh. Lu lagi. Lu duluan deh. Ah, lu aja. Lu kan yang punya ide. Ah, yaudah deh. Ayo. Tuh, Bang, itu makanan yang nenek udah siapin buat si Upik, tapi kagak disentuh. Kagak disentuh? Hah? Biar yang nyentuh. Itu hording bukan pintu. Upik. Upik. Pik. Kagak nyaut. Iya, kok kagak nyaut? Mungkin dia pakai genset kali. Headset. Iya, itu pakai headset. Namanya juga anak zaman now. Terus gimana? Kita masuk apa kagak? Jangan, kan kita udah janji sama dia. Apapun yang terjadi, kita kagak boleh masuk ke kamar sembarangan. Iya, tapi sampai sekarang kagak keluar-keluar. Ayah takut dia kenapa-napa bagaimana? Abang lebih milih dia kenapa-napa apa ayah kenapa-napa? Ya lu kenapa-napa lah. Kagak harus sayang-sayang. Deh, awas biar ayah ngecek. Hah? Kenapa, Bang? Keinjek. Kenapa lu? Buka sekarang nih. Jangan dibuka. Emang kenapa? Belum beduk. Ah, emang puasa? Kok ada burung sih? Iya. Ini bukannya burung yang kita temuin di hutan? Iya bener. Ini burungnya. Yang kita obatin habis itu kita lepasin, Pan. Kok masih ada? Iya. Terus si Upit juga kagak ada. Udah, yuk kita keluar yuk. Aku di sini, Nek. Hah? Kak, Upik kok ada di mari? Tadi kan kosong. Upik ada di mana? Bukan nenek dan kakek udah janji. Gak akan ngeliat apa yang Upi lakukan di sini. Gak akan ngeliat apa yang Upi lakukan di sini. Tadi kakek tuh khawatir, takut Upik pingsan karena kecapean nenun dari semalam. Tapi kakek bingung nggak ada suara mesin tenun. Makanya kakek masuk. Iya, kita panggilnya juga Upik kagak nyaut. Nenek makin khawatir ya. Iya. Maafin ayah ya, Kek. Nek, sebenarnya ayah adalah seekor burung dara. Yang kakek dan nenek selamatkan di hutan. Dan tetangga yang ingin mencuri itu benar ayah yang patok. Bukan ayah tusuk pakai lidi. Jadi Upik burung dara ajaib. Iya, Nek. Aye menenun kain itu dan nyelipin bulu dari tubuh Aye supaya hasilnya berkilau. Dan Aye kerjanya cepat selama Aye masih jadi burung. Jadi ini alasan Upik. Kenapa ya Upik bisa sekecil ini, sekurus ini sekarang? Hah? Iya, Nek. Ayah lakukan ini sebagai balas budi pada kakek dan nenek yang telah menyelamatkan nyawa Upik. Tapi ayah harus pergi. Karena kakek dan nenek udah tahu identitas Upik yang sebenarnya. Upik kagak usah pergi. Kakek sama nenek minta maaf karena udah ngelanggar janji. Gak apa-apa, Kek. Nek, Upik tahu. Karena kakek dan nenek khawatir. Tapi memang Upik udah gak boleh lagi di sini. Selamat tinggal, Kek. Nek, kain-kain ini lebih dari cukup untuk diberikan pada raja. Upik jangan pergi dong ninggalin nenek sama kakek. Upik, jangan pergi. Upik, jangan tinggalin nenek sama kakek. Gimana nih? Upik. Terserah kalian mau percaya atau kagak, yang penting saya tidak melakukannya. Sekarang bubar di rumah saya dan pergi. Udah, sekarang kita pergi. Ibu bohong ya? Lagian ngapain pakai ngomong begitu? Di sana. Nih, ini bukannya dulu pernah nyantet. Emang iya. Terus kok tadi nggak ngaku? Heh, lu mau santai? Oh, jangan dong. Menarilah. Menarilah. Menarilah alam. Menarilah bumi. Dewi datang. Datang. Hahaha. Kalian lagi datang kemari. Dewi Permoni, Dewi sudah datang. Maafkan hamba. Gak bawa apa-apaan lo? Ah, kemenyan kemarin kagak doyan. Ongol-ongol kagak bawa? Ya ntar dibikinin ongol-ongol doang. Lontong sayur kayak kirim-kirim. Ih, lontong sayur campur kemenyan. Yaudah, mau apa lagi sekarang? Gini Dewi, mereka masih menghina kami dengan datang ke rumah hamba. Hamba hanya ingin mereka terkena wabah sakit perut dan wabah penyakit lainnya. Aku takut dendammu itu akan mencelakai dirimu sendiri. Hamba akan terima apapun sebab dan akibatnya, Dewi. Sumpah lo? Zumbe, Gak bohong. nggak bohong. Oke, akan dikabulin. Warga desa lo akan terkena penyakit yang lebih berbahaya. Malam ini tidur dengan nyenyak. Tunggu besok pagi. Oke? Oke. Udah, gua mau hilang dulu. Mau cari pasien yang dapat duit. Bye! Ah, nggak penting-penting banget. Maaf, gua kesini. Ratna, keluar lo! Ratna! Bapak-bapak, ibu-ibu, ada keperluan apa yang kesini? Maaf Dik Ratna, Bapak sekali lagi ingin konfirmasi. Maaf, maaf. Bapak ini gimana sih? Katanya mau cari akar masalahnya. Dengan bertele-tele seperti ini, masalah nggak akan selesai. Nah, udah. Pakai diskusi segala lagi. Udah, Ratna, apa betul ini pelakunya adalah ibu kamu? Rasanya sih nggak mungkin ya Pak, soalnya ibu saya udah bilang kalau dia udah tobat. Nggak mungkin, masa keluarga kamu gak kena wabah? Yang lain pada kena. Ratna, jujur saja ibu bukan yang membuat ini. Apaan nih? Rame-rame kayak pasar kaget. Kagak, kita mau mastiin aja ya. Ini bener nih emang nih pelakunya emang situ. Oh, jadi kalian menuduhku. Baiklah, aku akan mengaku kalau aku yang telah meneluh kalian. Ternyata benar dugaan kita selama ini. Ini harus segera ditindak. Pak Lurah, laporkan ini ke kerajaan. Iya betul Pak Lurah, Ya, betul, Pak Lurah. Maaf ya, ini mau nanya sekali lagi. Bener nih Nini yang buat semua. Lancar sekali kalian menyerang anakku, ha? Pergi dari sini atau aku akan berbuat sesuatu. Bu, ibu jangan kayak gitu. Bukannya ibu udah janji kalau ibu udah tobat. Hah? Diem. Lama-kelamaan kalian sudah menghina aku dan anakku. Kalian harus menerima akibatnya. Hah! Lihat, lihat, lihat. Mulutnya keluar kota. Alah, keluar kota. Keluar api. Cepat kabur, kabur, kabur. Kabur. Lu kok belum pergi lu? Apa ngejedok aja di situ, ha? Ah, saya mau tua, budek, kagak denger jadinya. Kagak denger nyaut-nyaut aja lu. Pergi lu, mau gue sembur api. Hah? Api, Api, pipi, api, sapi. sapi. Oh, api. Ya lu pergi dong, pergi dong. Ah, gue kagak ada dirinya banget di depan warga tadi. Orang-orang pada takut sama gue, lu doang kagak. Iya, saya pergi. Cuman bagi duit dikit lah. Udah, ah, transfer aja ntar. Transfer. Ya udah. Bu, apa yang ibu lakukan itu jahat. Biarin aja, siapa suruh mereka menghina kita. Hah? Bu, tapi nggak gini caranya. Bisa-bisa Ratna nggak punya temen dan semua orang ngejauhin Ratna. Nanti Ratna jomblo seumur hidup kayak ibu. Ratna, kamu denger ya? Kamu itu putri ibu satu-satunya. Kamu udah dibelain gini balasan kamu sama ibu. Hmm? Bu, balas dendam itu nggak baik, apalagi buat kesehatan. Ah, udah deh, ah. Nggak usah menggurui ibu. Guru bukan. Ah, terserah ibu lah, Ratna capek. Terserah ibu nih, hah? Ya udah. Ibu akan melancarkan aksi ibu.